Buset bang, abang nyerocos aja bang, bagaimana saya pengen ngucapin salam. Abang mulutnya udah gitu warisan. Bang, mohon maaf bang kalau kedatangan saya ame rombongan Bang Farhan agak ngenakin di hati abang saudara-saudari cangkingnya babe semuanya. Sebelumnya saya ucapin dulu bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tuh baru tandanya orang Islam. Bang, burung dare di atas papan. Biangnya nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Nih rombongannya Bang Farhan baru pada sampai. Tukang jamu angkinnya kenceng, Bang. Pohon kedondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong bang, abang bukain pintu. Kalau kira aku pembantu lo membuka-bukain pintu. Kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana lewat kampung juragan saya bang kudu permisi. Wah, jadi begitu bang, kalau lewat kampung sini kudu permisi katanya Bang Farhan. Kudu ada adab bang. Bang, kalau kata Bang Farhan bilang anteng-anteng anak keramat, pohon kelimek di Kalimati. Artinya? Saya datang beserta rombongan Bang Farhan dengan segala hormat. Mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang beserta rombongan Bang Farhan mau diterima dengan senang hati. Ya kurang lebihnya begitu bang. Bang, bilangin Bang Farhan bang makan ketupat. Mama diem dulu ngapa? Gua lagi pantun. Dia ngerumpi, buset. Kalah kan suara gua. Yang ini ngap-ngapan main dari pasar Senen kemari. Ngopi belum, ngerokok belum. Terus, ayo. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kalau Bang Farhan datang kemari gua pengen tahu maksud serta tujuannya. Buset, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Farhan sama orang tua sama rombongan datang kemari. Kalau mau ngapain kemari lo mencuci piring? Buset bang, kata cuci piring kata Bang Farhan. Bang Farhan datang kemari lantaran mau ngapain? Agak kencengan lu. Entar dulu pengantin lu gemeteran dong. Bang, lu bukan orang jauh, tapi gua tahu orang dari tiga. Makanya bang, Bang Farhan datang kemari lantaran mau ngapain? Ya. Hah? Buset lu di. Tenang aja, kagak diajak berantem kok lu. Duduk manis aja bang. Manis aja Bang Farhan. Katanya Bang Farhan datang kemari pengen nikah. Mau nikah. Bang, tadi Bang Farhan bisikin saya. Apaan? Ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran Neng Ciki yang cantik di dalam, gak bakal Bang Farhan yang udah ganteng saya mau kemari. Lantaran siapa lu? Lantaran Neng Cika. Lantaran Neng Cika. Neng Cika. Neng Cika di sini ada tiga, kasih tahu Cing. Neng Cika di sini ada tiga. Main dari pasar Senen ke Kota Babu kena gamparan dua kali. Kemarin lu gampar ya. Aku mau tanya, Neng Cika sini ada tiga. Lu tukang warteg Neng Cika. Iya. Yang mana bang? Tukang cuci piring Neng Cika juga. Neng Cika punya orang tua. Nama orang tuanya siapa? Nama orang tuanya siapa? Bang Farhan. Pada masuk kagak nih? Bener yakin? Bener. Tambahin Yakin? Cuma demi apa lo? Wah. Bang Farhan datang kemari lantaran Neng Cika sampai punya dia punya bapak, bapaknya siapa? Pelan amat bang suaranya, yang kenceng apa? Yang akan merasa nih. Lu yang kayak burung emprit. Gimana bang? Kasih unjuk dia, senyum. Kasih tahu ke saya, ngomongnya ke saya bang. Tuh, almarhum Bapak Amin bin Fahmi bener kan di mana tempatnya? Bener bang. Bener. Kagak salah Bang Farhan di lemari tapi saya rusak dan kuncinya. Kagak salah Bang Farhan datang kemari tapi saya nempo jika udah dia punya pulang lu bang. Wah. Sana. Bang Farhan mau dapat Neng Cika? Oh, tidak bisa. Bang Farhan, bagaimana nih orang punya? Terusin jangan. Gas lah. Terusin. Ayo, warteg, lain warteg. Terusin Bang Farhan. Tanggung jawab ya. Amplopnya tambahin. Bang, kalau kata Bang Farhan bilang tadi dibisikin saya. Cuk kuburan Cina, kuburan Islam biar dia yang ngajiin. Artinya? Biar kata itu Neng Cika udah dia punya. Nih Bang Farhan tetap bersikeras bakal jadiin. Galak juga lu. Oh, gua galak. Dibayar berapa lo Bang Farhan? 2,5. Perperan aja mendingan. Gak usah ngomong-ngomong. Malu-maluin aja lu. Ya gua perperan bang. 2,5 lu kasbon. Gua kasbon 200. Sisa gocap gaplokin mulu gue. Main Palang Pitu nggak ada BPJS eh. Ada, Beo. Gue di PPS gue ada BPJS di Palang Pitu kan digamparin mulu sama lu. Bagaimana urusannya? Bagaimana? Tetap dia bakal jadiin. Kagak. Bang, bilangin Bang Farhan masuk kampung sini nggak sembarang masuk bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buang ya. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratan. nih. Waduh, Bang Farhan kalau pengen dapetin perempuan sini katanya kudu jago berkelahi. Eh, bikin BPJS aja ada syaratnya. Wah. Lah gimana yang dapetin perempuan? Tenang aja bang, yang namanya orang Kota Babu bang, doyan tawuran, doyan berkelahi. Tapi jangan bang, jangan tawuran, nggak boleh. Ya bang ya, iya bukan begitu. Begitu bang. Bang kalau kata Bang Farhan bilang, jangan kata bongkar palang pintu palang kereta biar dia gigitin. Salah juga lu. Jangan kata lu pengen begitu sampai mana bakal dijadiin. Bintang sawan awan si itu 5001. Berapa banyak di mari punya jagoan terpaksa jagoan Bang Farhan harus bisa bersatu. Eh, udah lumping dari Tangerang di Primarket cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang nah, bikin jago sini dulu satu-satu. Coba aku pengen tahu yang mana. Aku pengen lihat. Gue, pengen gue. Kalau pengen lo. Tahun Lah. Sini gue bilangin. Bukan dia, ntar akhirnya gue digiring jadi pempek, bego. Kagak, lagi enak pinggang. Lu pengen tahu? Lu pengen tahu coba lihat. Jadi lu pengen tahu yang namanya palang pintu. Lu pengen tahu? Bang, lu kudu tahu dalamnya gawe. Bagi dua. Dari mana? Oh, dari mana? Dari mana? Oh, no. Lu minta menjelakan lu. Mudah-mudahan yang dapat yang nyawer mudah-mudahan ditambah rezekinya. Ini akhirat. Kalau ada tambahin lah. Pikir lu. Tapi gue dipek. Dan lu sini lu gue bilangin. Enggak ada. Sini lu gue bilangin. Eh, penghulu udah nikah, penghulu udah nikah. Apaan? Bukan tuh Pak RW. Tahu. Federasi. Emang Pak RW gini lu. Eh, Pak RW Kota Babu keren-keren lu. Emang RW daerah lu jelek-jelek. Eh, lu lihat Sini dulu. Sini dulu. Apaan sih? Gue pengen tes pinteran lu. Apaan? Ini berapa? P. P, bego 400. Dari mananya? Lu lihat tangan gua kecil. Bojok lama-lama. Pernah sekolah kagak? Oh, sekolah lah bego. Cepet katanya bang goblok emang ya. Ya, anak kecil juga tahu. Coy, berapa coy? Cepet. Dia belum sekolah. Cepet. Ini 400, King. 400 dari mananya? Eh, nenek-nenek juga tahu 400. Dari mana? Ini berapa? Cepet. Nih, Cepet. nih, Cepet. nih. Berapa? Kakak, yang bego apa lu sih? Sekolah tuh orang tua dibegoin. Katanya lu mertua gua begoin. Ayo, muka cemong main lempang ikan sepat jangan abang matiin. Maksud lu? Dari tadi lu ngomong emang gampang cepat lu buktiin. Bang, lu kudu tahu dalamnya rawe, lu kudu tahu kali semana. Bang, kalau emang lu pengen tahu gua jawara, gua buka sedikit permainan. Coba lu pengen tahu. Pinggir, Pak RW lu biar gua. Wah, sih. Jangan parah ntar kamera pecah lu. Keren banget. Tadi semangat banget. Bayaran mau gede lu. Allahalladzim, innalillahi. Lu Bang Farhan enak lu dari sono dari tikungan tolal. Tolal, masa gua kata pengmonyet lu. Ganti. Apa tuh? Ganti pokoknya. Tas aja. Nah, iya. Gua botol minuman. Boleh. Lalu ya kalau botol aqua. Oh, ya botol aqua. Oke. Masuk. Goblok lu. Kan gue yang gerak, kenapa dia nyomot? Yang konsen. Ayo. Gue dikerjain bener. Dapat lagi. Buset banget. Cukup. Keras balik, keras banget. Ya begitu dong. Hah? Lu punya kagak? Buset jangan dikata, nih gantungan kunci. Ayo. Eh bang, kelapa yang jatuh sebelah tidak pernah lurus jalannya. Maksud lu? Banyak jago-jago kemana ini dia jurus keduanya. Emang enak banget. Iya. Ayo. Lama bentar badannya sama. Hei, bagaimana? Lawan tenang, ada jagonya. Lu berani sama dia? Berani lah. Berani. Coba gua pengen Berani tahu. yang ngelawan gue. Gue emang. Buset, lu yang ngelawan gue. Itu panjang ngelawan gue. Wah, Boy. Jadi, pantat lo ini. Pantesan muka lu gosong. Lu kalau kamu jangan gitu, nggak enak depan bapaknya. Ayo. Takut bawa orang, kalau lu takut mendingan lu pulang. Apa lu kata gue takut mending gue pulang? Iya bang, bang asal lu tabang jalan-jalan ke Pejaten. Pulangnya mau alang-alang. Cepet aja. Jangan, tadi kantongin. Kapan berani kampret? Bang jalan-jalan ke Pejaten. Pulangnya mau alang-alang. Sebelum pengantinnya masuk gue gak bakalan pulang. Jadi lu gak bakalan pulang bang? Bakalan pulang gue bang. Gak tahu. Iya dong. Kalau lu gak pulang gue. Aduh lu. Urusan berantem urusan lu. Abang yang putih. Urusan dapur urusan babak lu sini. Ayo. Bang, emang benar dulunya rawe tempat nyangkar. Sekarang jadi tempat ayam penyet. Lu kalau mau orang rada keker, kenapa yang kayak monyet? Mirip bang. Ayo lanjut. Bang, emang paling enak makan ayam penyet, makannya di pesisir. Walaupun muka gue kayak monyet, tapi cewek sini banyak yang naksir. Banyak. Banyak. Bang, sombong amat lu, gue tau lu artis. Nah, lu tau gue artis? GDS, ganteng-ganteng serigala. Bukan, ganteng-ganteng siapa? Setan. Asli nih. Bang, rumah joglo bukan di Palung, rumah joglo. Keluarin patung lu. Sini nggak ada tandingannya. Apel kata lu di sini nggak ada tandingannya bang? Iya bang. Bang asal lu tau bang jalan-jalan ke rawa-rawa. Paling enak makan kerupuk kulit. Bapak lah emang darah tapi sayang tampangnya kayak Walid. Tampaknya kayak Walid. Dewi boleh. Nggak. PA lu. Sini. Oh enggak. Sini. Nggak usah narik. Nih bapak gue bapak lu juga. Apa yang tadi dibilang? Walid. Bapak lu kayak Walid. Buka lu. Lu bapak manggil lu. Pegangin. Gua pegangin. Kagak gua ambil tenang aja. Jadi pegangin. Ya. Yang lewat tadi mukanya dikit dikit. Yang ladenin dah. Apaan? Lu bilang gua kayak Walid. Iya, Bang. Asal lu tahu toh. Ya, paling enak makan kerupuk kulit pakai ikan patin. Jadi Biar muka bapak lu nih kayak Walid, tapi lu asli nikah batin. Oh, nah Dewi mana? kocak lu bang. Lah iya. Lanjut. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati? Ini hari nggak usah banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakalan mati. Bang, kalau lu emang daunnya rawa, boleh tuh bari lilin. Kalau lu emang jarum aja jajalin. Aduh, mataku apa? Mataku. Lu ngambil duit. Lu nyang blon. Oh, lu nampaknya beneran. Sakit. Awan. Aja lu. Belum 8 juta belum budean. Ya terus. Berantem dulu, berantem dulu, berantem dulu. Weh, tolongin dua. Tuh, tuh, ambil gocengan. Weh, mantap nih. Kang, gimana nih? Emak gue. Apaan? Gue jatuh, gue bilangin emak gue. Lu. Mang ini mang itu juga. Harusnya lu beruntung lahir sama dia. Tadinya dia cita-citanya yang lahirin lu sebelumnya. Ada ada minggir. Lah kagak ada ibu minggir. Tadi Minggir, Dan. bicara bercanda, sekarang bicara seriusnya bang. Oh bicara seriusnya ini hari lu kasih masuk di Bang Farhan. Lah kagak nanti gua bikin masuk. Waduh buset, jadi galak banget nih Bang Farhan. Hei, ntar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Artinya? Jauh gua tembak, dekat gua potong. Nyari bang, ini geletak. Oh, rombongan Bang Farhan yang pada gotong. Gua galak. Rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Mendingan tuh Bang Farhan lo bawa balik pulang daripada ntar malam gua kawinin sama Banci. Sembarangan aja lu. Sembarangan Pak Erwin. No, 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 no. Nonton lenong di Sawangan. Lobang lindung biar saya yang pancingin. Artinya? Lu kalau ngomong jangan sembarangan, ntar lobang hidung lu gua kencingin. Oh. Gua golok tajam, pakai di SS di Gerinda. Ngomong depan gua jangan kebanyakan kejam, pulang-pulang bini lo jadi janda. Janda, tajam. Agak, agak. Ya kan, bini gua jadi janda. Bini gua kan pok lu. Tapi gitu ya. Lu mau ponakan lu yatim gitu? Lu makin diem, kalau lu buat gua. Kapan? Empok lu buat dia. Gambar anaknya begini ya. Oh, Gua lagi bini gua lahiran yang dia nih. Lu gua pakai kemenyan. Butak anak lu. Kayak gini. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata? Turun ke jempol. Artinya? Ini hari nggak usah banyak tanya, banyak cerita kita buktiin siapa yang bakal benjol. Ayo. PPSU kakinya keras banget. Buset, gua tahu. Gua kan PPSU Kota Bambu Utara. Oh iya dong. Ayo musik. Biasa aja kali. Biar lu ada ditabuin lu. Pegangin coy. Sapunya di bawah. Sapu. Kagak kok, kita lagi sip malam. Ngomelin Pak Lurah lu. Pak Lurahnya kagak ada, nggak nonton. Kalau nonton kita todong Pak Lurah. Ayo. Ayo. Berhenti. Berhenti, lu kagak berhenti. Udah kayak jago dia begini. Gini pulang. Pelan-pelan bisa kaki gua. Aku yang cari. Apaan terusin? Terus apaan? Terus. Ya gua kagak ada saweran. Tadi lama dari tadi gua mau mereka minta duit. Lu dikatain tangan-tangan monyet. Gua yang gua diam. Gua liat bayangan. Gua cap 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 cap. cap. Ayo. Ayo, Lanjut dulu. Kalau dia yang main siapa yang bayar? Mereka dari pasar Senen kemari nyomot saweran juga kagak, golok gua diambil sama dia. Ambil. Bang Farhan Yusuf Kadara nih. Bang Farhan siap nih masuk. Ya. Bang Farhan siap lahir batin buat Aman dan Cika. Coba Bang Farhan berdiri. Diri Bang Farhan. Apa namanya keluarga? Saya tanya lagi, Bang Farhan siap jadi imam keluarga? Siap. Bang Farhan siap buat ngebimbing dunia akhirat? Siap. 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 Bang Farhan siap? Siap. Lahir batin siap? Siap. Bang Farhan lawan dia, gue sini aja. Nanti lu kerjain goblok. Kan Bang Farhan yang lawan siapa yang bayar kita? Majuan lo. Ayo. Bagus kagak nyuruh. Loncat lagi. Bukan deh. Kalah. Lu begini deh. Ayo. Tadi Pak goblok. Ada ipar, ada ipar. Ada ipar, ada ipar. Lu mukulnya beneran. Mentang-mentang kita nggak ngasih iPhone lu. Tuh. Apa mau rame? Malu-maluin aja lo. Ayo gimana? Mana lu udah pada rebus semua minggir. Lu cing, mana lato-lato gua mau digorok. Bener-bener lu. Kalau lu bilangin mak gua lu. Malu mertua gue, PH. Ayo minggir. Baru kali ini gue main nih si Pampi itu keluarga. Dua anak, lu abang ipar. Lu yang rolling gue ya nih. WA. Gimana udah belum? Lanjutin kagak? Lanjut lagi. Iya. Apaan lagi? Sampai juhur katanya. Tidur. Di hari lu. Lu mau lawan gue? Wes. Wes cincin bentar. Lagi. Jangan ditabuhin, biarin. Macan gua tangkis. Buset dah. Wes. Bagian di bawah, biar kagak bocah. Gua lu nggak pakai SMS. Mata gua kecolok kayaknya. Buset. Kapan lagi gua nyelok lu? 2,5 mata gua buta, ogah gue. Ayo. Wes. Ayo. Ayo lu. Ayo sawerannya. Sawerani, sawerani. Kali ini lu. Ayo, ayo. Wes. Lu gondrong doang kan? Lalu yang di luar kenal lu. Gue. Katanya kita debu. Yang undang gua siapa? Lu. Lu nggak berantem. Bayar paling gede. Enak banget lu, gimana? Gak bisa. Gimana bang? Badan bencok. Soal dunianya udah sama-sama kita lihat. Apa lagi, Bang? Bang, tadi orang tuanya bisik-bisik bang ke saya bang. Nyalawan pakai baju hitam pulangnya mampir ke Pondok Ranji. Saya kagak pengen lihat bang, Bang Farhan cuma bisa berantem. Saya pengen denger bang, dia bisa ngaji. Waduh, jadi abang pengen tahu simbolnya sebagai dunia sama akhiratnya. Tak kudu. Karena abang yang namanya orang kota Bang Utara, Bang. Udah pasti bisa bang yang namanya ngaji sama main pukul, Bang. Ada bisa ngaji bang. Oh, paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain. Artinya, Jangan kata cuma lagu sike. Ngaji semalaman itu tuh bakal Bang Farhan jabanin. eh coba jabanin bang. Asal abang tahu seminggu dalam masjid Bang Farhan. Ini ngaji bang. Hah? Eh, gue tahu. Lu belum ngopi kan? Ngopi kok ngos-ngosan. Seminggu dalam masjid nih Bang Farhan. Ini ngaji. Seminggu dalam masjid. Ini ngaji. Goncin mergot. Ya ngaji PA. Coba sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.